Не птейся, я заказано ведет, який конець живота мне, який тобі, Богове даї, левконою, а не покушай бабилонські числа. Колік є то лепші, przyjmą wszechno, co se stane, jeśli mnogo zim nam jeszcze udziela Jupiter, nebo je to poslední, ta zima, która nyní rozbíjí Tyreńskie morze na skalach z Pemzy. Будь moudra, очисті віно, а скрадь dlouhou надії на кратку добу. Затім, co mluvíme, zlomyslný час утіка, chyť den, jak najméně můžeš, довіруй наївні в будoucnost. Jak dziwne je, że słowa Carpe Diem, która była po staleті používána jako výraz veselého optimismu, pochází z básně, která zní tak vážně, dokonce tragicky. Tato báseň byla napsána před 2040 lety, když Horacius byl 42 let starý. Nebyla to poslední zima jeho života, Jupiter mu dal 15 let víc, ale opravdu zemřel přesně na prahu zimy, pátý den před kalendrem prosince roku 746 od založení Říma, nebo jak říkáme dnes, 27. listopadu 8. roku před Kristem. A když říkám slova před Kristem, pak si představuji, jak by byl Horacius ohromen, kdybychom mu to řekli, když psal tuto báseň a myslel na budoucnost, że największe zmiany w życiu a w świecie, вчетні зміни способу, яким люди почита роки його власного живота, би се не стали квулі його моцнім пшателем в Римі, як цісар Августус, але квулі мале гольчичце, která нині ма є неколік лет, іменує се Мар'ям, а жиє в vzdálené провинції Римське ріше, називане Галілея. Když čtu tuto báseň v latině, vždycky mě překvapuje, že tyto slova vidíme přesně tak, jak i miliony lidí četli tisíce let, římští císaři a lidé, kteří napsali nový zákon, pro které to už byla slavná stará báseň, a velcí spisovatelé, kteří vytvořili literaturu, která se stala základním kamenem stejných jazyků, do kterých jsem tuto báseň znovu přeložil. Не віме, якщо імено Левконоя було іменем скутечної жени. В жечтині воно знамена білі небо чисті розум, те левко знамена білі небо чисті, стейне якове словах левкоцити, білі буньки небо лейкемія, біла крев, а нус знамена розум, мисл, якове словах ноосфера, когнитивні небо гностики. А тото імено се доконale сходує з радою, абихом очистили наші мисл od starosti a problému, jako bychom filtrovali sediment z vína, a abychom užívali si každý den tak, jak on je, protože nikdy nevíme, co přinese budoucnost. Туне квези рис, сцирене фас, квем михи квем тиби, финем диде даринт, левконое, нек бабилониос, темптарис нумерос, ут мелиус, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et ascarpe diem, quam minimum credula postero.